Banda di a diskutí vários área di e idioma a trata tambe posishon di e idioma krioyo. Papiamentu riba su mes tambe tin su retonan. Manera por ehèmpel kon kada isla, esta Aruba, Kòrsou i Boneiru, tin un variante diferente den nos lenga materna, papiamentu. Idioma ku ta papiamentu pero kada un isla ta papi'é diferente. Tres variante pa un solo idioma. El a crece asina ke men hopi bia pero den tur pais e ortografia ta un decision politico no den e sentido cu gobierno ta pidi un comision of tin bia hende mes ta diseña un ortografia y e gobierno tin cu aprobe. Tin paisnan ta keda diskutí hopi aña i bo no ta bo ta keda sin ortografia i bo ta keda sin un ofisialisashon di e idioma. I tin pais manera Aruba ta tribi tuma desishon ku bo ta hañ'é bon òf ménos bon esei ta otro kos. I Kòrsou tambe a disidí na sierto momentu pa tin un ortografia i sierto momentu tambe den historia Boneiru a konformá nan mes na esun di Kòrsou. Ke men nos tin pa Papiamentu, ku su tres variantenan di kada isla, nos tin dos ortografia ofisial, ku no ta un krimen tampoko. Si no sa di ingles, bo tin US English, bo tin UK English, Australian English, Canadian English, pero tur ta ingles, no? Pero e ortografianan ta diferensiá un tiki. Lo tabata ideal si nos por tabata tin material na papiamento na skolnan ku e mesun ortografia pa tur tres isla. E lo tabata mas práktiko i finansieramente e lo a kuminí nos tur. E ta mas fásil si bo tin un, e ta mas ekonómiko, bo por interkambiá mas tantu, pero si e no ta asina, mi ta kere ku bo tin ku para einan i diskutí muchu, pasobra loke bo ke finalmente, si bo ta haña bo idioma importante pa bo us'é i pa bo duna un tiki mas prominensia den bo pais, bo tin ku sigui. Por ta ta yega un momento ku bo ta disidí tòg di kambia ortografia, bo tin ku bai kambia tur e bukinan si, pero por ta, no ta promé pais ku lo hasié tampoko, pero kambio di ortografia por ta hasi hopi resistensia, ke men una bes bo tin un ku ta ofishal, Ami lo bisa, sigui huz'é, tra bo bukinan sigur implement'é den skol, pasobra bo ta benefisiá hopi mucha, foral prinsipalmente mucha ku ta bin for di un kas un poko suak, ku no tin hopi sosten na kas, bo ta krea pa e muchanan un, bo ta bisa, un estorbo un tiki mas grandi, si ya kaba bo tin difikultat ku siña, anto bo tin ku bai siña den un otro idioma ku no bin ku nan fe kas, e ta mas pisá pa bo. E punto ta keda ku mester tin un base fuerte den bo lenga materna pa bo por desaroyá mihor den otro idiomanan. Na Kòrsou na aña 2007 a aprobá un lei di papiamentu pa bira un di e idiomanan ofisial di nos isla ruman. Despues a inkluí e materia na enseñansa básiko, siguí pa enseñansa sekundario i despues enseñansa profeshonal. Pero e posishon di papiamentu keto bai ta un materia adishonal den nos sistema edukativo. Pero pa skol básiko na Kòrsou i na Boneiru for di 2001 bo por skohe papiamentu komo idioma di instrukshon pa tur materia, pero bo por skohe pa hulandes tambe. Na Kòrsou por ehèmpel a base di e lei ei bo tin diferente tipo di skol. Bo tin un skol ful na papiamentu ku ta ten na un skol so, bo tin kuater skol ku ta ful na hulandes, anto e sobrá skolnan a opta pa skohe hulandes komo idioma di instrukshon, Pero nan ta siña papiamentu tambe, pasobra e lei ta bisa si, na final di skol básiko bo mester dominá papiamentu na tal nivel, bo mester dominá hulandes na tal nivel. Kon bo ta yega nan didáktikamente ku bo skol, esei abo ku bo direktiva di skol por disidí. Ke men lei ta duna bo e posibilidat ei. I tin skol ta kombiná, tin ta siña lesa na papiamentu i dos aña despues siña lesa na hulandes, tin ta siña lesa na hulandes i dos aña despues nan ta siña lesa na na papiamentu. Aki na Aruba tambe nos ta purba. Wak, nada no ta perfecto, ta keda niun pais, pero ta posibilidadnan cu bo tin caminda mayor cu e maestronan cu nan directiva ta scoge pa bario of pa area por scoge pa un di e modalidadnan ey. Y Aruba tambe ta trahando riba esey. Aruba ta den awor aki nan tin scol piloto, dos scol caminda nan ta haci un try out cu si muchanan siña lesa na papiamento cu tin beneficio pa e muchanan. E ta den un fase di di purba. Mientras tanto, e 20 edicion di e conferencia bienal a finalisa. Tur presente a keda satisfecho cu e cantidad di informacion comparti y cu e motivacion pa continua cu diferente estudio riba idioma, cu enfoke special riba idioma crioyo den Caribe.